Sungainya guys, spot untuk mancing baung guys, airnya agak keruh. Bro, enter bro, enter bro, enter bro, mantap. Yes. Hai guys, selamat datang di channel Andi Padilla 13. Kali ini kita vlognya tentang mancing ya guys. Kali ini mancing di Sungai Marongoi guys. Sungai Marongoi itu tepatnya berada di Desa Tumbang Manggu di daerah Kalimantan Tengah. Cuman ini kita ada di kilometer 100 berapa ya, nantilah saya cari tahu, saya kurang hafal juga di sini. Cuman ini lihat sungainya guys, spot untuk mancing baung guys, airnya agak keruh. Oke, tanpa perlu banyak omong, saksikan saja vlog ini ya guys. Oke, di sini saya baru belajar mancing ya guys. Ternyata daun guys. Aduh guys, sabar guys. Lepas lagi guys. Tetap sabar guys. Balik kesabaran itu pasti akan ada apanya. Pasti akan ada hikmahnya guys. Begitulah mancing guys, perlu sabar dan menunggu.
tarikannya banyak guys, lumayan, cuman ya itu apakah ikannya mau ngeprank saya atau gimana guys. Guys, coba dulu ya. Nampaknya ikannya puasa guys. Mungkin ikannya nggak mau divideoin kali ya. Cuman tadi cuma dapat 1 ekor guys. Ini loh. Ya udah guys, see you next video. Oke, jangan lupa di subscribe channel Andi Padilla 13. Dengan itu Anda telah mensupport saya menjadi YouTuber. Ingat ya guys, saya YouTuber asal Kalimantan Timur, tepatnya di Kabupaten Mahakamulu. Oke, see you next video guys. Oh, sambil ngetes uji coba saya. Center. Bentuk nek wak gede lewat ning ngarepe ngono kan. Iki aku nyemplung mancing center. Yo. Plong HP itu kan nih. Mancing HP nih. HP ini sing nyemplung nang wis. Mancing HP. Data itu HP. Berhadiah center. Alhamdulillah. Nah, dapat berhasil. Nah. Bro. Center, bro. Center, bro. Center, bro. Mantap. Yes. Baik. Apa?